saib liaj na, tuaj saib liaj thiab tuaj luaj ntses liaj. Cov liaj no zoo kawg na, tab sis xyov yog tim lub xyoo los yog cas xyoo no nplej tuag na, nplej tuag daj, lawv tias nplej tuag ntshav na. Tuag daj vog ib yam lawv rho tshuaj tua no. Qhov zoo kuj zoo kawg nkaus thiab tab sis mas muaj qee qhov ces tuag tej kooj tej kooj li no na. Tsis paub hais tias seb txog rau thaum nws txhawv ua nplej seb nws txhawv tau li cas na. Xyoo no nplej liaj kuj zoo thiab na, zoo kawg thiab. Yeej muaj nag kawg tab sis cov nag tsis loj, nag me me tab tom yug nplej zoo zoo xwb. Qhov peb no ces nplej twb yuav cuab pib ua plab na. Lam muab yees yees rau YouTube khaws cia tau saib os. Xyoo no cim nplej no yog cim nplej 2023 na. Ib xyoos ces muab yees ib zaug rau YouTube khaws cia tau saib hais tias txhua txhua cim, cim zoo li cas los muaj. Puag pem lub roob siab pem no ces lawv ua nplej teb na, nplej teb thiab cog qos cog ntoo yas tib si na. Lub liaj no, xyoo no nyuam qhuav tuaj yuav tshiab na lub liaj no. Yuav tshiab rau sab tom mus ntawm no lawm. Ces tuaj ua thawj thawj cim yog cim no na. Zoo tsis heev na cov liaj no. Yog muab thiaj rau liaj sab liaj Naj Khuam sab Noom Hais liaj Naj Khuam tas ces nws tsis npaum ntawd na. Tab sis nyob kuj yuav tau noj nyob thiab. Lam muab yees yees no cia rau YouTube khaws cia tau saib na. Txog rau thaum nplej txhawv seb nws yuav zoo li cas mas rov qab muab yees cia rau sawv daws tau saib na.